Amasan hiche YouTube channel veho jouse nabonun chibai. Tuhin, ima nungairibra ihin ti pat diu hitam ti topic mangcha in chomcha houlim utin. Tuchung Delhi khopia ilamkai teu, i MLA teu, adia BJP MLA te, Esan te toh nomtah a meeting akinei uva, mailhei sela lim ahung kikap uva, a group photo teu ihin mu uva panin lunggel a gel lou ding phabep tamtah ahung umdoh in, hichea pat a hi mabana popular government kiti, mipite vaihopna dinga government ahin sem uva, Esan te mama Chief Minister hung hitei ding ahin, hitobang government ahin semdoh uva ahile, inampi movement u kichai jeng ding hitam. Chule, Esan te toh ihung chenkhom tha kit uva, masanga eisuh gentheina ho, ganhing bola, gansa bola eibolna ho ihaimil uva, ihung kichibai uva, ima nungairibra, chakcharibra, kamdouri, ti ho vel hung kiti pat kit diu tam ti hi mi tamtah lunggel a ahung pengdoh in. Hichea pat a hi, kei jong potnatna lentah kanei jin. Hiche chungchon a hi, maban ipi ti diu tam, inam lamkai teuvin, amaho phatchomna ding le amaho makho ding gelna, nam mite einungsung jeng u ahitadem ti gel lou thei ahipon. Inam lamkai teu a dinga hi, Esan te pao le mahaosa ti ding ham, alou theilou le amaho chatna bi tobangin, anopna ma bol diu, adei dan dan a bol diu, abol jou nung teng ule, mipite koma clarification, khuti ahipoi, khati ahi, khuti, khati, khuti, khati, tia hi, a clarify bou ina nga diu ham, ikineppi jeng diu ham, ahilou le maban hi ipi ihung ti diu ham, ti hi, gel lou thei hipon, hitin chomcha thil umdan ho hin sut utin. Boi hung kipat chun, thil tamtah hung sohdoh in, Phaikhopi a panin eihin deldoh tauvin, eimite jong, ipu ipa khang a pat a gal masanga jamlou te, ikipatna nana uva ahile, nungchon lou te ihiuvin. Hem le thal khatcha kinei lou tobang ana hin, nam lamkai ina son mamau, ina kineppi mama teuvin, gal hung umin, meichang ijat ham khat ahung gin le meichang kichai ta, athal teu jong kap thei umlou, man thei umlou, alui ngen, ahoi sese ana kijo mang u ti ho vel ahung kija in, mipite hin khapet leuvin, sum le pai hung kidong uvin, gam le nam a dinga potnatna nei ho, kipe jou tata hon, tha le jung toh, gal ahin douvin, training ahin bol uvin, ahile, Esan te hin alungtup u bang louvin, amaho dei banga tham thei ihung hipouvin, state missionary chom chom mangcha in ahin bolcha uvin, hinla, amaho lunggel banga eijo lou jeh uvin, hitin status quo tobang. Dinmun kibang, Kashmir gam a India le Pakistan dinmun tobanga, no war, no peace. Gal umlou, chamna um delou, ti dinmun in ihung um uvin. Akah lai hin, Esan te hin, thil tamtah hin bol jiuvin, government lama, thil jat chom chom a hitin, eiga jing uvin, eideh jing uvin, hinla hichea kideu te ihipouvin, phat chomkhat sung hi, ilamkai teuvin eina dinpi uvin, separate administration in the form of UT with legislature, tin hangsan ten ana demand uvin, hiche ihin che toupi uvin. Tuni chana hi, hiche dinmun a i um nalai u ham, tia lungnom tah a ilunggel a hi movement kinei hin, movement u no rest until separate administration itiu hi, i rest talou ham, ahilou le i rest nalai u ham, ti hi geldoh thei khamset jong ahin. Hiche komkal a hin ginchat thei tah a kona thu kimu dan le thu kija dan in, ilamkai teu, eiho langa pang tia ina gel gel teu hi, Esan te toh ana kihou jing dan in thu akija in, potnat aum lheh jeng in, hinla ipi lo thei diu ham na. Eiho mama in elect kibol u hin, jole anom nom a hin sei kit diu, hiti ahi bou ve, khuti ahi, khiti khati, khuti khati hin ti phat le, o khuti ham o hin ti diu, achaina le ima lou thei a chamna hung um ding, ima nungairibra, eikhoina lanjari, noina lanjari, adu da, Moirang singju kang ho hin ti diu hin nai lam cha hitan. Hiche ponnat um ta hi, ti jong isei nom uvin. Tua hi, jani khatvei nila thuso hi ihin vetna hile, Bishnupur DC langa panin, ahilou vale state government, adia A Sante langa panin, A Sante jong phaiya um theilou, nomtah um theilou hijeh uvin, agam u achenna mun u, in bahar a igam uva achenna mun u ahin nungjot nom tauve ti clear tah a mu thei ahin. Ajeh chu, A Sante hi gahet thei dingin eimite tobanga kingailu ahipouvin. Imphal a galhun jeng vang uvin, atilin media campaign le social media famous, social media mite vet thei ding dan bep in, anam mite uvin alungset tobangin ana bol uvin, hinla neh le chah ding ho, ipi ipi ho akilhasam in, media campaign akichai phat le amaho hi vet louvin aum tauvin. Tua Torbung a hung chen lut nom jeng u hi, iga vetna hile, lungthim a ipi gel thei ham, tile, desperate ahilou mong mong hitau. Ahung uva le, inam galkap hovin, agatoh, agasuboi diu, buitoh hola agahol diu ti ahetna sasa hung u hi, amaho hi agamsung uva boina lentah um ahitai ti jong het thei ahin. Hinla eiho hi ipi ti diu ham, ipi tiu tam, ahilou le ipi ihung ti diu ham, ti hi kigel lha lou theilou tobang dinmun khat in ium tauvin. Eimite hi ipi ti seidam, gal noise te ihiu ham, ahilou le khonung pil te ihiu ham. Tuchung SoO group te extension a soi ahin kai u chun, clear tah in anoiya paragraph ijat na ham khat na hin, Manipur keh theilou ding dan, integrity of Manipur to be protected ti khat in ahung kijih in, hiche chu jao talou ding ham tia ina kinep mama u hin, hinla ahung jao tan, ahung jao toh kilhon in central government a panin imacha clarification le hilchetna ana um hih jongle, ilamkai te ho mama uvin, media person te contact abol uvin, misa te contact eibol uvin, hiche hi khuti khati ahi, alou theilouva, akijih vanga hiti khati ahi, ti hin eilhep lhah kit u ahitan. Kana sei jing ma bangin, nam movement nei tahtah, potnatna lentah, veinatna nei tahtah hiuva le, ibola mo vapa banga ka demand u nei nasa louva hile, gamnoiya kalut kit diu hitai, thal kachoi pat kit diu hitai, iti ngam lou ham. Ahilouva le, akichai sa ihiu ham, belpi hom tobang ihiu ham. English pao in kisei ding le, "Empty vessels makes much noise," ti ho ihiu tam, ti hi kigel lha phat hitan. Potnat aum lheh jengin, sei ding jong kahe tapon, athi thi avangse ahi diu ham, ahilouva le, athi nailou ho, halkhat be thi be nalai ding tiu ham. I movement u hi eima pocket le eima changa phatchomna ding bou a igel u tam, ti jong hi gel thei khamset ahi. Chule chomkhat lull period ti ding ham, gal umlouva, amahon jong ei attack lou, eihon jong ki attack chom lou, chamna um tobang la umlou dinmun a kikap to louva, phat ichan ham khat ihung um sung uva, eimiten jong malchamu le malchapom ho tamtah ihin kicho u hitam, ina kicho diu jong tahsan aumin. Hicho chu ichan dai ding ham, ahilouva le, A Sante ahung phat u le, akichatna ding uva, chunglang blank fire par te ibol uva, meichang kichai tai hin ti diu ham, ahilouva le, hiche chang ijat ham khat kap ma, sumdon campaign theina dinga iman, ihin man kit diu ham, ti jong kagel jin. Asei ji um tapon, eimite hi, atoh ihu le alu doh, alu ihu le atoh doh, ti tobang khat dinmun in i um tauvin. I nampi movement u hi, nungbek policy ham, ahilouva le, hita, CLA mana imat jeng diu hitam. Potnat um lheh jengin, lamkai te hon jong, ahithei dinga le hin gel thauvin lang, mipite hi lamkai te pui dan dan ahin, nalhep lha jongle, mipite nahon lhep lha banga um ding ahin, napui thei uva, mipite tahsanna nanga uva, mipite hiti lamdol in bol ute, public movement pan taute, khuti ti le hin mipite hi ready jing ahin, mipi panna louva, public movement louva hi i movement u ichan lhung lou ding, abep bep hi ding ti hi lamkai ten jong ihe soh kei uvin, maban khangthah te, khanglai te makho ding, itu icha teu makho ding igel uva le sacrifice jong halkhat poimo ding ahin, mi gadou ding, mi gakap ding tina ahipon, hinla sacrifice iti phat le eima phatchomna ding, eima mimal phatchomna ding, i political career ham, ahilouva le i leadership career ham hi halcha khat sacrifice ibol uva, mipi a dinga pan ila diu ham, ila thei diu tam, ti jong hi kigel thei khamset phat ahitan. Lungdon jong i um uvin, abang kom le nuijat jong i um uvin, khanglui lai a pat a ana kisei, benglam thusim jong ibang jiuvin, benglam hi thingkung a kal in, ahung kum theilou jeh in, in a kalpi a galan ahung kum e, ti khat aumin, eimi te jong i khuti u tam, ti hi, hitia ihin sei kaka le adinna chang jong ahung um jin, igamsung uva hin sumdonna la kem chom lou, ahaote hao bebe, avaichate vaicha bebe, neh le chah nei um be lou, jingkah nilhah neh le chah kihol to mi pung cheh cheh, ikhopi sung uva khutdoh mi tam cheh cheh, khamthei bol mi tam cheh cheh, khamthei joh a kiman mi tam cheh cheh, him le thal kiman jing, summet bol hon bol jing, lamkai ten mipite joh jing, ama phatchomna ding hi pou le, anop nop toh kichibai, anop nop toh lim kila, anop nop toh ga kimu, anop nop sei, khonung le mipite lunghang tan ti phat le a workers te through a, hitia mipite la clarify bol jing ti ho hi haisan phat ahitai, ti jong kahin seinom hintin. Phat hung chen tin, nikhat ni le chamna vang chu hung um thotho ding ahi nai. Kinahna phat aumin, chamna phat aumin, kahna phat aumin, nuina phat aumin, lhaina phat aumin, kicholna phat aumin, lamto aum le lamso aumin, ti tobang ahi. Tua vang, tua hi idam sungun, asante toh kidou tin, kinao tin, kigal ute tina vang hipon hinla. Hitobanga mi hijat in thina itoh tauvin, gam le go tamtah ichan lo tauvin, suhgenthei in i um uvin, thil tamtah aning akoi a, ahilou louva ngoi in i um tauvin. Hicho hi iti dol ham khat a capitalize bol a phai lou ham. Eite dinga, imi isa inam, inam le igam a dinga phatchomna khat beh a conclusion ibol thei lou diu ham, ti hi igel uva pha hin, maban le hitobang thilsoh hung um ponte tina ahipon, ti thei ahipon. Asante keuse hilouva, ichenkhompiu, ikim ipam a, ukeng te ho toh jong boi thei ding dinmun a i um jing uvin. A trigger bou bou kivan ahin, tuhin jong Chassad gamlanga boina um jingin, eimite ipang jou tapouvin, ipan ni niu le galpeng ding tobangin aumin, hiche pon aum tahin. Chassad hi eimite dinga khangthu a amin che loi tahin. Ukeng te la, Tangkhul te hin ahaimil theilou. Jou jou in asei uva, hitin kabol e, khatin kabol e tia atahtah hi hijongle, ima dondon iseina ho hi amaho itahsan sah uva, lekhabu chan hila hin jih uva, amaho hin akhang khang a khang kihilna hin nei uva, tua hi khangthah te hi ichung uva asisan u so leu ahitan. Hicho hi halkhat iti lamdol a ila diu ham ti jong gel phat ahi, ti jong kahin seinom hintin. Mabana lamkai hung hitha ding ho le lamkai lui ho le elected members hung hitha ding hon nampi lunggel hi hethem untin, ahithei chanin public consultation hi kiha bol le ti jong deium kasa in. Solitep a kilhen talou ding, hem le thal a elected members kaisah talou ding, ti ho hi ipu ipa khang a pat a ina sei u hita dingin jong tahsan umin hinla. Hicho hi akichai thei pon. Nam sepai jong apung tul tul in, voh nou pen bangin nam sepai hi apung tul tul in. Gal kinei tah tah ding hile, koi pen ham i nam sepai diu ti thei um pon. Gam beh neo cha cha i um uvin, akigom thei i um pouvin. Tua hi mabana gal hin nei kit kit teng ule hi ipi hung ti diu ham ti vang hi sei thei tapon. Kichat um tah, dipcha um tah khat jong ahin. Abang kom le, hitia nampi khankho ding ka gel gel teng le, masang phat chesa ho, tulai tah dinmun, hiche teni gom khom a maban ding phatah kahin gel toh chet le hin imut thei ahipon, Sodom le Gomorrah abang jeng in. Hiche hi iti lam dol a la ding ham. Ahilouva le, boina khat hung um le, lamkai khat dinga phat lemchang, lam chom chom a phat lemchang a i la diu ham ti jong hi gel thei phat ahitai. Tuhin, Torbung area, Kangvai area keuse hilouvin, Esan te hin aduchat pen u Moreh lang ahin. Moreh lang hi, eimi ten, hitia thusim he hon, phat chesa khang thu he hon ina het diu hin, Moreh hi eimi te dinga symbol of victory ti tobang khan ka gel in, Naga te toh ina kiboi u hi, alhangpi a Moreh le Dimapur lang National Highway kichuna jong ana hi jep in. Hinla, eimi ten i gal jona khat u chu Moreh i chan u. Moreh hi eimi tia dan in aum tan. Ukeng te aum tapon. Ale, phat chomkhat jouvin, i lamkai teu kisuh lou jeh ma jong hin tin, hill areas khat a hin, Esan te hung cheng thei uvin, pakapa ta ho ahin nei uvin, hitin in mun len tah tah, in thupi tah tah, adeh in hotel, Moreh a, amin jong sei ngai pon, Moreh a hotel um ho hi, eimi tia um kha pon. Hiche business hub, international business center khat, eimi ten i toupha u hi. Khat le ni lamkai te, khat le ni kihou thei jeh a, Esan te ina pe jeng u, Esan te koma ina joh jeng u ti hi, akoi akoi in i hesoh hitan. Abana jong, Khudeng Thabi koma Kuatha kiti khat aum in, lamkai kisuh lou jeh in Kuatha hi akhang tul tul tan. Akipat til in, boi hung kipat til in, imacha ana ti lou jeh in, tuhin, imacha ti jou lou ding dinmun in aum tan. Amun a, ga kimu chet hijongle, Esan galkap hon busahna anei tei diuva ginchat ahi, ti jong i sei nom u hintin. Maban jongle, ipi ti dol a hung che diu ham, lamkai ten ama don don a i puihoi diu ham, hitobang lamkai ho hi i lhen tei tei diu ham, ahilouva le, lamkai hi anom lou sasa i lamkai sa u ham, lamkai tosot jeh i thep lou jeh uva i nampiu hiti ham, ti jong gel utin, a last le achaina dingin, i nampiu maban khankho ding gel utin, tua kitah tah a vaihop lou uva ahile, maban iti jongle, imacha i mu lou diu ahi, ti pon pumin, gel utin, eima phatchomna ding, eima mimal a phatchomna ding le, eima political career, eima private benefits, self benefits ding ngaitona jal a nampi jo ding hi chonsetna sangpen a i gel diu, ti hi lamkai te koma i sei nom hintin, abanin lamkai te hi mipi ten jong tosot jing angai jin, ti hi i sei jing uvin hinla, lamkai te hung kisuh lou phat le, mipi te ngaidan, deidan hung hilou phat le, tosot dan, tosot ji jong aum ji pon, ti hin tu chunga government kiform na ding toh kisai a meeting a ga jao ho hi, mabana mipi te koma clarification ahin bol diu hi ngalel um mama hin, aphalam lama hin sei diu chu hetsa hin, hinla, ina sei ma bang uvin, boi kipat til a pat a jong ana kihou jing ahiuvin, tua masang laiya Pu Letpao in athusei khat na, album tobang a hung kitho, Janmang Hamo Ka Thu Japi ti hi, imaban hung hi ding hitam, ti hi, chom lama in sei nom hintin, achaina dingin, i topic u toh kilhon a, tuban, Sot lou nunga hi, Sante toh, ima nungai ri bra tia, ihung kihensek na diu hi, anai lam ahitai. Koi ngo diu ham, athi thi avang se, ana thi kha kha vang se, nampin mo kipo lou ding ahi, ti dan a, thupa sum hita le kilom in, ipi pi jong le, aphalam, nampi sunga thil phalam ahung so ding, ngah jing utin, kinem jing utin. Ilamkai teu hin, tu hin, Delhi langa ipi pi kabol jong leu, nampi te koma, aphalang langa hin sei teng ule, ahin clarify hin bol teng ule, nampi te lunggel, nampi te lungdeidan, le nampi te lungtup hi angailha uva. Yes, ana ti kha, sao jong hi mipi te osu ahin ngai jou nung teng ule, alunggel u hin khel thei diu ham, ti hi ana kinem jing ute ti. Chomcha hin seinom intin, muntina um. Hiche YouTube channel ana vea, ana ngailha ho jouse nabonun, chibai le mangpha.